Iya, mara penyembelih siang nah. Ini malu gitu. Tenang, tenang.